Et salut à tous les amis, aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Et aujourd'hui je vous embarque avec moi pour le rallye du Lozère 2025. Comme d'habitude il pleut, comme vous pouvez le voir sur les vitres. Il pleut, ça va être cool, je sais pas, on va voir. Je vais essayer de mettre dans un petit passage que j'étais l'année dernière dans une corde. Là en plus comme il a plu ça va être bien gras, ça peut être stylé. Donc voilà, et puis on se retrouve quand je suis bien placé. Les amis, là du coup je suis en train de marcher pour trouver l'endroit dont je vous ai parlé tout à l'heure. C'est une corde. Je sais pas, il fait beau comme vous pouvez le voir de toute façon. Je vous l'ai déjà dit. Et puis ça commence dans... Pour une fois que je suis pas à la bourre, ça commence dans 30 minutes, si je dis pas de bêtises. Donc voilà, ça va être cool et puis je vous reprends tout à l'heure du coup. Les gars, là il y a une petite double versée qui est passée, franchement pas mal. Là il y a les 3 premiers qui sont passés. Donc voilà, il pleut toujours, hein. Franchement pas mal le rallye. Donc du coup les amis là il a arrêté un peu de pleuvoir. Donc voilà, là on est à mi-plateau on va dire. Là il reste pas mal de voitures. Il y a les plus grosses qui sont passées. Et puis voilà, quoi dire de plus. Je me suis mis à une corde, c'est pas trop mal. J'étais dans du rapide tout à l'heure mais bon on voyait pas grand chose. Donc là ouais c'est pas trop mal. Et puis voilà. Après ça là je vais au Pompidou. Et après ça sera fini quoi.
Bon les amis, rallye fini, enfin aujourd'hui en tout cas pour moi. Voilà, il a plu, j'ai cassé mon parapluie, je suis mouillé de la tête aux pieds. Donc voilà, en tout cas l'endroit là où j'étais c'était vraiment incroyable. Franchement avec l'eau et tout, c'était stylé. J'espère que vous avez aimé la vidéo. Si c'est le cas, n'hésitez pas à liker, commenter, partager et surtout à vous abonner. Moi c'était Accélère, ciao l'équipe.